Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dunsanak sadonyo, khususnyo Uda Uni, masyarakat Minang di mana pun berada. Jan lupo tonton-tonton pulo Samuik Mado yang isinyo lawak Minang. Jan lupo di-subscribe. Terima kasih. Tampek kami lahia tumbuah gadang baraja preman, bolos sakolah ka Pasa Putiah di hari pakan, bali nasi podom gondra ayam makan basamo kawan, masuak kabun binatang lompek paga kami sabana preman, pai main teledis basamo-samo kasmea taruang, takumbok Satpol PP kanai buru sampai kanai karuang, main musik underground baraja nongkrong di Simpang Kangkuang, tarimo kasih untuak kawan-kawan nan lah mandukuang. Dua, tiga, empat, lima. Panek den tu, eh. Baru pulang lu, ndak ado kawan. Emang di daerah siko ndak ado becak tu. Tapi kalau ado nah, paliang aden paliang rancak. Dak pulang Jepang ko, sak suntik silikon ko, aden paliang bohai. Punyo kawan ado Tessa siko. Sa kawan Tessa tu, tu, caban tabaru wak tu. Mungkin ado lawan itu. Mungkin kalau om-om nampak den, mungkin aden yang dikajanyo mah. Bodi den nyo bahenyo ka aku. Ka gitar Spanyol. Awas ka basobok bencong-bencong baduo tu. Pasti aden jadi kajam omnyo. Kak mano om-om ini? Sacantik ko den. Ah, Mirna Tambayong kato urang. Aduh. Ih, latiah bana nyo. Mati lah duduak lah dulu. Ih, baa kaba si Dania kini, eh? Sudah den tinggaan malam ni, matilah kau. Kau mah engak-engak je. Sudah den kecekan apak tu, babayo tu mah. Pakai badarok, ih, ngeri. Takuik. Pokoknyo takuik lah mancaliak apak tu. Weh, ko Tessa. Mati kau den karajoan kau lai. Oh yo. Eh, matilah kau, si Dania. Kau kameh lah untuang kau surang. Den pai je lai nyo. Den pai lah. Kau tinggaan tadi malam yo. Den tungkai kaki kau. Weh, si Dania. Wah, kau kiro weh. Aden katuju bana daripado kau, kama kau den mati kau tadi malam. Kau tinggaan den malam, Tessa. Matilah kau. Jahara kau. Matilah kau. Ni tahu dek kau. Ndak ado raso peri kebencongan kau tu doh. Itu aku tu mangengak je, Tio. Ni tahu dek kau. Tersiksa den tadi malam, ni tahu dek kau. Emang kau dipangane kau. Kan tu ndak batali ni, ndak abang tu. Ih, matilah kau, seumur iduik iko lah mancubo pado tu, dah. Ganti ndak batali, kan? Kau bencong bajangguik. Tio, dia pantang dek kau. Aku sunguik kau. Malam ciek dek kau. Ah, iyo, bencong sunguik lah, pailah lah. Beko lah dulu, beko. Lah, latiah lo, ado kau. Lah, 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 lah. Kepala ni kau. Aneh ndak kanai pangan-pangan pas di malam. Tessa, manga kau mamanjek? Manga kau mamakiak? Jalan ni mangecek tu bencong baru ka kau mah. Turun, turun lah kau liak. Aduh, ndak pandai turun lah dah. Kau tolongan den. Mamanjek juo kau jalan. Keturunan. Ya, kau ni kau. Lah. Sampai. Nah. Onde mati. Barik lu bencong kau. Capek lah. Ih, tangko, tangko, tangko. Tangko, tangko, tangko. Kau bencong. Ih, makasih, Dania. Makasih, Dania. Sakik bahu den di kau. Ih, matilah kau, manga kau sorang-sorang. Manga kau mamakiak. Mangecek ado bencong baru di kau. Baa kau mamanjek kau? Yo, takajik. Ah, ah, ah. Model tu bana takajik, eh. Bencong pandai lo kau takajik. Ndak sanggup juo raga den doh. Duh. Deh, bencong. Takajuik lo kau nampak bencong, yo. Bencong samo bencong, takajuik lo kau. Kau bencong kampuang tu, nak? Iyo, kau bantuak antu tu, yo, takuik den. Bantuak antu. Bantuak. Nak tahu di kau, nak tahu di kau. Aku bantuak bini kasa. Ado Jepang, bodi kau mah. Alah, buruak itam lo. Ado lo jambang panjang. Sok, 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 sok. Akan nan bencong kampuang tu, nak? Ado pula Jepang. Iko nak Mirna Tambayong. Sia bencong. Ih, kata mananyo. Salah aku bencong lah. Nasa, nasa kau, nasa kau cakak. Bencong brewok. Ado cari kawan. Jaleh, kuliah. Cari kawan. Tapi, den ibo dek kau. Kau ado bagabuang samo kau, tu kau pulang buruak, ado pulang. Deh, bangang sakali kau, bencong brewok. Eh, beko malam, wak, itu yuk. Cari om-om. Kau kenalan kau dulu. Kalau kenalan dulu, dapek samo kami, lah jaleh di kau. Iyo. Lah jaleh di kau. Perkenalkan. Tapi, den ibo dek kau, kalau den gabuang, takenal aku kau. Sok rancak, sok cantik lo. Ado pula jaleh Jepang. Kau cubo liek bodi kau surang, bodi den rancak kan? Ih, ndak tahu kau dah, ambuih den liek kau. Eh, bati kau aja bakuruk. Eh, banyak bulu kau. Panjang-panjang dek kau. Ado sabananyo mah. Kau jadi rambuih den mempesona. Kau lah tuo, sia amuah jo kau, kau lah tuo. Gengsi den gabuang samo kau sabananyo, tapi baa lai kawan den ado siko. Den iyo kau main kawan. Namo kau sia, kenal lu, namo kau sia? Inyo bakawan samo den. Iyo, den iyo kawan. Pandai-pandai lah kau. Pandai-pandai kau kawan samo den. Ado lah sudah nia. Palu doh. Sok ancak kau. Nyo ka kampuang tu indak? Aye. Sancak ko den. Ado punyo oto di kau, bisa malau kaso, bisa tu yo. Oh, ado punyo kontainer di kau, bisa kau mambuek umah ko, bisa kau masuakan kasiak ka dalam oto den. Ado punyo diesel. Bakuruk baa kau ko yo. Eh, nak jaleh di kau, ko tato namo de kau ko. Cubo liek bodi kau. Dia mulus. Kadang lah di kau. Amit-amit banget sih sebenarnya. Kaki babulu. Babulu di kau. Babulu kaki. Kaki kau mah ado babulu. Tapi ndak ado. Ih, kok kaki meja. Ih, tapi ndak ado, ndak ado, ndak. Kaki meja. Kini kau damai aja, Pak, yuk. Itu buek trio bencong. Kau kenalan diri kau lu. Ya. Mirna Tambayong. Kau kenalan namo den kau. Ni tahu kau sianyo? Ya. Tessa. Namo aja lah buruak. Kau kenalan namo den, capek, capek kau kenalan. Alah, alah, lain sabuik kinyo. Namo kau sia, namo kau, namo kau sia. Sabuik kinyo. Buliah. Gabung lah. Ih, buliah. Apo jabatan kau di rumah sekolah? Ketua OSIS kau? Indak. Aden jadi yang jalan kako-kako tu apo namonyo? Oi, ancar. Bencong. Celi. Bencong. Indak. Celi, celi ring, celi ring. Itu mana, betul, betul. Tap, tap, tap. Ah, itu yang kiki kau celi ring itu kan? Yang model kan? Kini kau gabuang, gitu kan? Gabuang, gabuang, ndak? Buliah gabuang kalau model tu, ancak kau gabuang samo model. Tapi di nani, ya. Jadi, bini mah kau salamo ko. Oh, di Arab. Jadi kau di ma mangkal biaso, di ma nongkrong biaso? Di kafe siko di ma, awak baru pulang Jepang. Ndak tahu tampek nongkrong. Ndak tahu kau doh. Kan, ih, seru bana. Ndak gaul gaya kau doh. Tapi ado om-om dah. Ih, banyak lampu dek kau, banyak lampu tong, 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 kelap-kelip. Lampu di taman. Kiro-kiro om-om siko kayo-kayo bansa-bansa. Dia ndak tahu kau deh. Suko om-om awak. Awak amak kasar pakai om. Iyo, iyo, om. Kami di Jepang. Berondong dong. Kayak kami berondong, kami pecinta berondong kan, bukan om-om. Berondong tu pitih ndak ado. Ih, belum tahu lo. Akak ndak pernah samo om doh. Main kami berondong, om-om tu doh. Kami suko berondong. Berarti beko yang banyak om-om di ma? Kawanan ado. Ih, nak jalan. Yang om-om kau. Yo, adek suko om-om. Nah, jaleh beko kito kumpul. Lah, kalau nio kau beko. Yang penting kito bahagia, apa happy-happy kito, fun, have fun. Lima ngumpul beko. Lima, lima. Lima ngumpul beko. Tapi biaso, maso kau ndak tahu, tapi biaso doh. Akak pakai baju seru juga. Akak pakai baju apo beko, seksi ndak? Baju ancak. Pokoknyo baju yayo. Baju yayo den ado. Akak pakai baju apo? Baju yayo den ado. Adek pakai baju yang agak seksi lah. Biar adek montok soalnyo, Kak. Kok seksi beko kau ditangkok, ditangkok kantip beko nio kau ditangkok kantip. Iyo. Nio kau. Ado situ, Kak. Ih, banyak rami situ. Banyak. Sinan tu banyak-banyak bencong-bencong terhormat model kami sinyo. Yo, sesuatu wanti-wantian. Sande ado, sande adek, ado adek. Takuik adek jadi topik feuilleton pertama. Jijik ni lah kau. Nah, jaleh ko beko. Kito pai beko, kumpul beko. Oke? Jam bara, jam bara? Kau tunggu telepon awak. Eh, beko, ado beko di Facebooknyo, ya. Beko update status beko. Messenger. Oke? Sip. Tus, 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 sama Mirna. Cong! Dah. Bisa, yo. Halo, Dek. Ko abang lah pulang di rantau, ah. Iyo. Abang japuik Diak beko sore yo. Yo, tunggu di rumah, abang japuik sore beko. Yo. Yo. Eh, Abang. Yo, Kak. Ni kama, Bang? Nio pai ka kafe sinan. Buliah ikuik? Ah, awak tunggu situ ko. Oh iyo, Bang. Mano gagah. Wah. Mudah-mudahan itu laki den. Beko den tahu ka paja-paja baduo tu nye, kawan-kawan baru den tu. Kalau barebut batigo, pasti den nan menang. Paja tu, alah buruak, bakurok, itam. Kalau ko apo nan kurang? Bodi rancak. Pulang dari Jepang tu lai. Aduh. Permisi, Uda, silakan, ada yang bisa dibantu? Apo menu spesial siko ni? Ado soto Padang, ado soto Medan, siko ado soto Palembang. Soto Padang ajo. Soto Padang. Soto Padang duo yo, Da. Silakan tunggu di meja. Baa kok ndak mangaba-ngaba, abang ka pulang dulu, lah di rumah lo mangko ka dikaba. Tapi kau pakai surprise tadi. Pakai surprise tu, baralek kito lai. Ndak iko doh pacar-pacaran, se taruih sampai ka bara lo lamo iko. Tasasak lah deh. Bukannyo tasasak tu, minta kepastian, Abang. Kalau tasasak, suruhlah mak di rumah bang. Yo, bana. Urang tuo bang. Ko lagi kerjaan ka ambo samo bang. Kalau tasasak, dek tu model tu deh. Tapi jan maha-maha bana manjapuik abang. Ndak ado maha. Beko nak, ndak japutan abang se yang barek doh. Kalau di siko ko kan padusi yang barek, alun manjapuik abang lai. Alun pelaminan, baju, make up kito. Alun lo orgen lai. Kalau baralek, kalau ndak ado orgen, baa lo raso e, Bang? Ado raso. Ah, jadi mah, Bang, kalau baralek kito apo orgen yang rancak kito pakai tu? Kalau di adek nak, kalau yang rancak nan tasabuik di kampuang ko, yo orgennyo Amidas samo Amigos nyo. Ah, iyo. Di rantau tu lah jurang mah. Amidas Amigos tu. Jadi, baa rancaknyo, Bang? Yo, oh, ambiak ajo surang. Ambiak ajo surang. Tu di adek apo? Di abang Amidas ko, di Amigos. Ah, adek Amigos, abang Amidas ko. Jadilah. Oh, beko lah abih pulang ko, adek kaban urang tuo samo mamak-mamak. Iyo. Samo abang. Ondeh, musibah. Lah ka bautang pulo iko ko mah. 225. 225, guys. Wajar, wajar. Iyo, 25. Eh, ado kaba, ado kaba, ado kaba baru. Iko, ado nampak Bruno bagaimana tadi? Tahu. Ado tahu dia nak, ado tahu dia nak. Kita nomor WA ya. Kaba baru ni, ini. Ibu balik kau. Ibu balik kau. Kalah saing, kalah saing. Kau tak kalah saing kau. Kau ado yang kalah saing. Sancak kau ado. Manga takuik kau? Ancak-ancak manga kau iko siko tadi kau. Sancak kau ado. Ah, awi, awi. Macam. Ih, bencong kau. Kau, kau, yo. Duduk, duduk, duduk. Akak. Barandang yang kami sampai tadi. Barandang tadi tu. Ih, awak kecek belum kami jadi samo bencong. Iya, jadi kami samo bencong. Kakak kami tadi bilang tu. Bagus sih. Masa suko samo bencong? Agak, kakak dia ke tadi, di belakang akak, ye. Di belakang. Tak ada orang. Sini. Agak. Ndak sanggup deh, dia dah naik. Di belakang akak. Capek. Kakak. Abang. Eh. Akak. Iko uda awak ko. Uda akak. Iyo. Awas, awas. Apo sih? Iko uda awak ko. Uda, uda, uda. Uda apo? Uda apo? Uda awak ko. Jangan ngaku. Lah, yo, pulang lah. Gatal. Jangan ngaku. Itu kata kadang dari kami pacar. Iri, iri. Kakak iri yo. Kakak iri. Kakak iri. Kakak iri yo. Iri. Ih, akak pasti iri yo. Kawan rancak. Kami hampir daripada kaca di latihan. Kau kan digantung indak batali, padahal. Kalau kan digantung indak batali lah. Ndak yakin, Endo. Kau iri mungkin, nak. Apo lagi iri aja kau bencong. Ih, padahal tu rancak, bohai. Tu. Alah, kurik babi bakuro. Namo Mirna, Mirna. Ndak apo. Ndak apo, kan tahu dah. Kalau ih, ado lo bencong iri yo, maleh den bakawan, bakawan, ndak bakawan doh. Kita bubar. Eh, sakati kau lah. Sakati dia dikecek, anu, ndak picayo. Iyalah, Mat. Iyalah, lain iyo, kawan ndak picayo. Lah dikecek lah jadi. Iyo, awak ngecek lah elok. Iyo. Pado kan lain kan. Pado batang-batang kan. Iyo, pado batang bukan dikaja, hampir kali dikaja di ladiang kan. Ndak nio model tu, ndak nio model, ndak nio. Dah. Ih, batang mana ni? Ni apa ya, Mak? Di Wisma Hotel. Mates. Ah, itu lah, belum, eh. Iya, iya, mates, mates. Mates. Ini mates, ya. Biar aku mandi, ya, Bang. Amir, ini kata kamu di Jampang. Betul, Tuan. Nah, kalau mandi kan jam nah, jam 3 deh. Sebenarnya kami, guys, demi sebuah konten, guys, kami rela jadi orang gila. Balari-lari, ser. Bukannyo kijang, ser. Dah lah. Selesai. Selesai. Lah. Apa? Lah, lah. Oke. Mangecek batos. Ah. Manga kau mangecek? Sakali lai, sakali lai. Manga kau mangecek? Manga. Ah, kalau. Kamera, kamera rolling, action. Manga kau mamakiak? Inyo mamakiak-makiak inyo. Pulang siko kata ka ibu samo apa? Ibu samo apa? Alhamdulillah, guys. Alah, sudah. Sudah syuting episode kedua. Bang, Kak. Biarlah. Biarlah. Oh, inan rahasian, pamenan lalo.